On va donc aller en Écosse, on y va pas souvent et généralement lorsqu'on y va c'est que le derby entre le Celtic et les Rangers n'est pas très loin. C'est le choc entre les deux rivaux qui trustent tous les titres. Cette année les Rangers sont devant le Celtic. Les deux premières confrontations s'étaient terminées par des matchs nuls spectaculaires. Cette année cette fois-ci il y a eu un vainqueur. Direction Celtic Park et pour profiter de cette ambiance exceptionnelle, avant même de regarder, on se tait et on ouvre grand les oreilles. Jean-Charles Sabatier. Une nouvelle fois hier à Celtic Park, l'ambiance était à la hauteur de l'événement. Glasgow en ébullition pour ce troisième choc de l'année entre le Celtic et les Rangers. Et une première pour Jérôme Bonicel, titulaire. En signant en Écosse, l'ancien Bordelais voulait connaître le frisson de ce genre de rendez-vous. Et très franchement, le Français n'a pas dû être déçu, tant au niveau de l'atmosphère que de l'engagement, toujours partie prenante du spectacle. Du côté du jeu, c'est une équipe du Celtic beaucoup plus entreprenante qui attaque cette rencontre avec une première occasion pour John Hartson. Surpris de se retrouver en aussi bonne posture, l'ancien coéquipier de Mark Keller à West Ham dévisse complètement sa reprise. 3 minutes plus tard, voici la réponse des Rangers. Bonicel trouve Arveladze, remise à destination de Mikel Arteta qui place une frappe puissante. Sur la touche, Alex McLeish y a cru. C'est vrai que cette tentative de l'ancien Parisien passe de peu à côté. Globalement, le Celtic domine cette première période, mais derrière, coup dur avec la blessure de Didier Agathe suite à ce contact avec Bonicel. Didier Agathe doit sortir, il sera remplacé par un autre Français, l'ancien havrais et manceau Mohamed Silla. 0-0, c'est le score à la mi-temps. Les supporters de Celtic Park sont confiants, d'autant que les hommes d'O'Neill repartent sur les mêmes bases avec toujours un John Hartson aux avant-postes, mais en manque de réussite. Dans les tribunes, Henrik Larsson, convalescent, ronge son frein. Le Suédois, buteur providentiel du Celtic, se dit qu'à force de louper ce genre d'occasion, son équipe risque de le payer cher. Mais c'était sans compter sur l'abnégation de John Hartson qui trouve enfin l'ouverture à l'heure de jeu. Une grossière erreur de placement d'Amoruso profite au solide gallois qui cette fois ne laisse pas passer l'occasion. 23e but de la saison pour Hartson. Le Celtic logiquement mène 1-0. Celtic Park chavire de bonheur. Galvanisé par ce but, le club des catholiques de Glasgow poursuit son forcing avec Lennon qui place cette demi-volée. Nouvelle frayeur pour Klose et toute la défense des Rangers. Il reste moins de 5 minutes au bleu pour tenter d'égaliser. Coup franc d'Amoruso, mais parade impeccable de Douglas. Cette fois, le Celtic tient le bon bout. La troisième tentative aura été la bonne. Les Verts et Blancs s'imposent 1-0 grâce à John Hartson, désormais héros désigné de tout un peuple. Le Celtic est désormais complètement relancé dans la course au titre. Effectivement, puisque le Celtic revient à 3 points des Rangers avec un match de moins.